Кавказтәи адиаспора еиҳа иахьырацәоу аҳәынҭқаррақәа Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Шьамтәыла рҿы даара пату рықәуп, рҳәатәы ылнадоит, ражәа иазыӡырҩуеит. Иҟоуп аҳәынҭқарратә напхгарақәа рҿы аус зуагьы. Убри аҟынтә Аԥсны адунеи аҿы ирдыруа ахьӡаҭгараҿы рылшара ӷәӷәоуп. Шьамтәылеи Аԥсни рыхәаахәҭратә-аагылхратә палатақәа рыбжьара аимадарақәа рырҭбаара аус адиулоит зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз Муҳаммад Таташ. Диаспора, конечно, у нас это не только в Сирии, везде, в Иордании, например, сейчас мы тоже с ними работают, потому что наши черкесы либо в Турции, либо в Сирии, либо в Иордании. Ситуация у них этот в правительство, они могут, например, помогать. Конечно, я так вижу, что всегда вот этот торговые или экономические отношения, этот считается всегда, ну, первые шаги, если, ну, страна, ну, как, если, ну, именно что касается признания, потому что страна сейчас не может сразу обратиться с признанием. Этот, они должны что-то начинать именно в сфере торговли, экономической. Наши всегда помогают, если там понадобится какие-то информацию для регистрации, например, у нас в торгово-промышленной палате наши диаспоры помогают в регистрации представительства ТПП в странах этот мира. Муҳаммад Таташ Аԥснытәи ахәаахәҭратә-ааглыхратә палатаҿы араб ҳәынҭқаррақәа рызҟаза хадас дыҟоуп. Иара аекономикатәи мадарақәа рымҩақәҵара, рырманшәалара, рырӷәӷәароуп еиҳарак аус здиуло. Торгово-промышленная палата, этот, она объединяет этот предпринимателей здесь, чтобы для них этот, мы смогли найти контакты в других странах, чтобы они смогли работать, сотрудничать. У нас до признания, это в 2017 году, в инициативе этот Геннадия Леонидовича, он всё время нам поручил, чтобы побольше с Сирией работать. Мы смогли до признания, этот, это, да, в 2013 году с Союзом экспортёров Сирии договориться, заключить договор о сотрудничестве. Ну, в 2013 году в Сирии эта ситуация была очень сложная. За это решили они встречаться в Ливане, в городе Бейрута. И в то время мы смогли тоже с торгово-промышленной палатой Дамаск тоже этот, договориться вместе с Союзом экспортёров Сирии. Они поехали и встретили в Ливане. Муҳаммад Аԥсны дынхоижьҭеи фышықәса ҵуеит. Иԥшәмаԥҳәыси иареи Шьамтәылантәи Аԥсныҟа 2013 шықәсазын ихынҳәыз агәыԥ иалан. Раԥхьа дара ахьааиз Гәдоуҭа ақалақь аҿы ауп. Уаҟа ишырԥылаз, ишрыдыркылаз, ирнаҭаз агәышьҭыхра иахьа уажәраанӡагьы ибзианы игәалашәоит. Честно говоря, мы не ожидали такую встречу. Когда мы приехали, несмотря как мы уставшие были, когда мы увидели люди, как стояли, этот, даже группа, которые до нас приехали, нам вообще, как сказать, мы забыли этот, дорогу, всё, что у нас по дороге случилось. Да. Единственное, что было, как этот, когда мы приехали, этот язык был просто, а так природа, ну, как традиция у нас, одно и то же, за это никакие отличаются не было. Шьамтәыла Муҳаммад дахьиз, дахьааӡаз ақалақь Дараа ауп. Аԥсныҟа дхынҳәаанӡа иара аус иуан амобилтә компаниа MTN аҿы. А я в городе Кунайтра был начальник центра, этот, сервис этой компании. Я где-то 7 лет работал, в университет закончил. Я закончил английскую литературу в университете Дамаска. Последний лет, когда нам, ну, как, уже есть вариант приехать в Абхазию, вот приехал. Муҳаммад арахь данааз раԥхьатәи аамҭақәа рзын ауадаҩрақәа ихигеит. Зегь раԥхьаӡа аԥсшәеи аурысшәеи ахьизымдыруаз аусура аԥшаараҿы ԥырхага дуны иԥынгылан. Убри аҟынтә далагеит иара ихала аурыс бызшәа аҵара. Я как приехал, ну, я узнал, что мне надо как жизнь, ну, как строить. Мне этот надо уже начать, этот, у меня семья есть, и решил изучать, ну, как первый раз через интернет, а потом, когда я начал работать, этот больше мне помогло с друзьями, с коллегами. Раԥхьатәи аамҭақәа рзы ахныҟәгаразын акы дацәымаашьакәа, дацәыԥхамшьакәа Гәдоуҭа амашьынаӡәӡәарҭаҿы аус иуан Муҳаммад. Усҟантәи аамҭазын ахәаахәҭра агалыхратә палата аиҳабыс иҟаз Геннади Гагулиа иӡбахә иаҳан, днаиԥхьеит дара рышҟа. Убри инаркны уаҟа аус иуеит иара. Как я этот русский не узнал, и я, честно, хотел в сфере, где я в Сирии работал, Геннадий Леонидович меня искал, у меня была с ним встреча, и как он узнал, что у меня опыт есть, как я начальник, я могу с людьми общаться, и он мне дал срок, чтобы узнать, могу дальше работать или нет. Геннадий Леонидович, когда в 2008 году ездил в Сирию, он, конечно, встретил с родственником, ну, который у них этот фамилия Дзугиба. И когда мы приехали в Абхазию, как, ну, моя жена абхазская, у неё фамилия Дзугиба, и этот министерство по репатриации ему сказал, что, ну, среди репатрианты приехали тоже Дзугибы. После этого мне отправили сотрудника с ТПП, со мной встретили, мне сказали, что Геннадий Леонидович вас, ну, ждёт в торгово-промышленной палате. Шьамтәыла Аԥсны азханаҵаанӡагь ахәаахәҭра агалыхратә палата аусзуҩцәа уи аҳәынҭқарреи дареи аус еицыруан, ирыбжьан аимадарақәа, аиқәшаҳаҭрақәа. Аус азҟазацәа анаплакқәа уҳәа рыбжьара ацәыргақәҵақәа мҩаԥыргон. Торгово-промышленная палата, этот, она объединяет этот предпринимателей здесь, чтобы для них этот мы смогли найти контакты в других странах, чтобы они смогли работать, сотрудничать. Я как специалист этот работаю с арабских стран, чтобы найти в основном этот контакт для контакты или предоставить наши товары в других странах, чтобы люди побольше знали про Абхазию и наши продукты. Анаплакыҩцәа жәларбжьаратәи 49-тәи ацәыргақәҵа мҩаԥысит Шьамтәыла 2017 шықәсазын, 2018 шықәсазын 60-тәи мҩаԥган. Ацәыргақәҵақәа ахьымҩаԥысуаз Дамаск ақалақь аҿы акәын. Аԥснынтәи анаплакыҩцәа уахь рцара, уи ралахәхара акыр дазааԥсеит, ацхыраарагь ҟаиҵеит Муҳаммад. В 2017 у нас было как приглашение, мы, Геннадий Леонидович тогда решил, что у нас будет павильон, с нами тоже поехали с правительства, у них были многие встречи там в Сирии. В прошлом году, когда ещё большая делегация с Абхазии в Сирию ездили, 60 этот, выставку в Дамаске, у нас было подписано соглашение с Союзом ремесленников Сирии. И они тогда обратились к президенту Торгово-промышленной палаты Тамилю Мерцхулаву проводить выставку в Абхазии для ремесленников. У нас второй год у нас выставка была «Visit Apsny». Она обещала, что в рамках этой выставки будет проводиться для ремесленников тоже их выставка. Аусеицҵура иацҵо иҳаҩсыз ашықәс азын анапҟазаҩцәа реидгыла Аԥсны имҩаԥнагеит ацәыргақәҵа. Уи аҽалархәразы арахь амҩа иқәлаз ирыԥгылеит ауадаҩрақәа, аха урҭ зегьы ириааины ацәыргақәҵахь иааит анапҟазаҩцәа ргәыԥ. Несмотря сколько сложностей у них было, как у них аэропорт и авиалинии не работают, они решили приехать через Бейрут. как, конечно, мы на первый раз, когда мы в Сирию на выставку приехали, мы тоже сам, у нас это было очень трудно, потому что у нас две пересадки были, потом где-то 200 километров на машине ехали. Когда к нам приехали, ещё, ну, какие-то проблемы с ними тоже в Турции были. Конечно, здесь у нас руководство, чтобы у них процедура на границе, в аэропорту полегче было. Они, конечно, позвонили, написали, ну, всем, которые могут нам помогать. Они приехали, конечно, с ними, ну, как товар, где-то их было 20, где-то 200-300 килограмм. Там разные были изделия вот это от латуна. Привезли там одежду, привезли, еда тоже была. Ну, конечно, там есть предприниматели, те, которые хотели заключить договора с многими из ремесленников. И они даже, ну, как уже контакт есть, просто они этот, ну, на дальнейшем они должны как договориться насчёт цены, насчёт, как, ну, доставка. Это, конечно, ещё это в прошлом году сами ремесленники решили этот ещё раз проводить выставку в этом году, и к нам обратились. Ну, сейчас мы ждём, как будут или нет. Шьамтәылеи Аԥсынтәылеи рыбжьара анапҟазацәа реидгыла имҩаԥнаго ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны, ауаа ирыдыргалаз ралыцқәа рыҩныҵҟа иҟоуп аҩгангьы зызҿлымҳахаз, иргәаԥхаз, арахьынтәи уахь иугаша, уахьынтәи арахь иааугаша маҷымкәа. Как я вижу, у нас можно из Абхазии этот, ну, для сирийцев это было интересно, этот мёд, вода, напитки у нас, например, лимонад, на выставке многих было интересно, это что за лимонад, это что за напиток. Конечно, у нас это аджика тоже, там у нас ещё лес, например, и для строительства, тоже этот им интересно. Из Сирии у нас там сладости можно привезти, там одежду тоже можно. И да, как сейчас многие репатрианты здесь живут, у них много чего, как, ну, арабских этот, или восточный этот кухни, они могут оттуда привезти тоже. Им было интересно этот, груша именно. Ну, я как заметил, многие спрашивали. Ну, вот сладости тоже они привезли тогда. И я помню, что мы специально этот хотели, чтобы оставить чуть-чуть, потому что у нас ещё гости должны третий день приехать, посетить, я имею в виду, выставку. И уже всё куплено этот у них было. Ну, мы попросили, чтобы не забрать, чтобы люди смогли ещё посетить и посмотреть. Ахәаахәҭратә ааглыхратә палатақәа Аԥсни Шьамтәылеи рыбжьара имҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа, аиԥыларақәа ацхыраара ду ҟарҵоит наҟ-ааҟгьы аимадарақәа рыӷәӷәараҿы. Иҳаҩсыз ашықәсазын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Шьамтәылаҟа имҩахыҵраҿгьы иҟоуп дара рлагала. Первый раз, я вам, ну, говорил, до признания, это в 2017, когда мы получили приглашение, я помню, этот, именно для приглашения этот на ТПП, чтобы участвовали. Я помню, что Геннадий Леонидович, когда у нас была с ним встреча, он решил как приехать в Сирию с правительства. И он тогда поднял этот вопрос в правительство, и тогда, ну, сказали, как, ну, будет прекрасно, если кто-то с правительства могут туда приехать. Ну, как, после признания, потому что признание это было в мае, где, а выставка в августе. И как у нас было приглашение на 60 этот, да, 60-ю выставку, когда нам прислали это приглашение, мы это тоже в то время, Геннадий Леонидович этот поднял вопрос к президенту, чтоб совпадала эта выставка и его поезд, ну, как, чтоб посетить Республику Сирия. Араб тәылақәа жәпакы рыхәаахәҭратә-ааглыхратә палатақәеи Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палатеи реимадара алыршара ауп Муҳаммад иус хада. Аекономикатә еиқәышаҳаҭрақәа ахьырбжьоу аҳәынҭқаррақәа рхыԥхьаӡарагь маҷӡам. Мы сейчас, например, торгово-промышленная палата с Федерацией торговых палат Сирии, мы сейчас, у нас переговоры есть, мы сейчас обсуждаем вопросы нашей этот бумаги, как, потому что они должны ознакомиться с нашими документами, и мы должны тоже этот знакомиться с ихними документами. Как вы все знаете, у нас, например, мы везде, где мы сможем найти выставки, мы сразу этот, как руководство, это как, ну, знакомиться и увидеть, что там надо поехать, чтобы больше люди узнали, как, потому что это везде самое главное, когда регистрация. Регистрация, нам регистрируют как Республика Абхазия. Это для нас очень хорошо. И я думаю, что со всеми другими странами надо всегда в сфере начинать, в этот торговле или экономические отношения. Муҳаммад Татаж милаҭла дадыгоуп. Иара ҩыџьа аиҳәшьцәа имоуп, рҩыџьагьы иҭаацәароуп. Аӡәы Дубаи дынхоит, егьи Америка дынхоит. Раби рани Шьамтәыла иҟоуп. Муҳаммад данхәыҷыз инаркны Дамаск еиҿкаау акультуратә хеидкыла Адыга Хасеи ашҟа дныҟәон. Уаҟа имҩаԥысуаз аизарақәа, аиԥыларақәа, аныҳәақәа дрылахәын. Дызхаҭарнаку Кавказтәи акультура далагылан еснагь. Урҭқәа ргәыбылра изыркуаз, илазааӡоз иҭаацәа ракәын. Как мы сейчас с нашими детьми, наши родители тоже всё время, ну, как нам говорили, что мы черкесы, у нас есть наши традиции, наши правила, наши этот, как мы должны этот с другими. За это я этот уверен уже, как это всё от родителей. Если неважно, среди арабов или среди других, если этот родители, они как хотят, чтобы традиция или всё это сохранить у детей. Многие мероприятия там проводили, танцы, этот, встречи, конечно, они всегда ходили там. У нас вот это, именно вот этот центральный, вот этот Адыга Хася в Дамаске там у нас, они всегда, если у них какие-то мероприятия, они сообщили всем, что у нас в такое число будет такое мероприятие, что люди все ходили и посмотрели. Муҳаммад иԥшәмаԥҳәыс Сиузан Ӡыӷәиԥоуп. Дара ҩыџьа ахшара рымоуп. Рыԥҳа Елин 5 шықәса лхыҵуеит, рԥа Шьан 2 шықәса ихыҵуеит. Аԥсшьара аамҭа анимоу Муҳаммад есышықәса Шьамтәылаҟа иҭаацәа рахь дцоит. Иԥҳа хәыҷы уаҟа атәылауаҩ шәҟәы анлырҭоз, дахьиз аҭыԥ Аԥсны аҳәынҭқарра ҳәа иадырбеит. Шьамтәылеи ҳареи ҳабжьара раԥхьатәи хҭысуп ари. Мамочке своим любимым я подарок подарю. С 8 марта так поздравлю, очень я её люблю. Она родилась в 2014 году. Она тогда с женой ездили в Сирию через Москву. И у неё только был абхазский паспорт, у дочки, загранпаспорт. И они даже её приняли, как в аэропорту в Сирии, они печать даже поставили в паспорте. И когда, как, чтобы получить сирийский паспорт и гражданство, там должны перевести, ну, как её этот свидетельство о рождении. Место там рождения было написано у неё Абхазия, Сухум, Абхазия. как у нас в базе в Сирии не было вот этот, как Республика Абхазия. Честно, там долго ждали. Вот это тоже как диаспора помогли, кто там имеет связи. Там получилось, что моя дочка первый, кто получил паспорт, где в графе этот место рождения написано Республика Абхазия. Министерство по репатриации даже, как, ну, встретились с нами и хотели увидеть этот паспорт, фотографировали. Ахәаахәҭра агалыхратә палатаҿы аиспан бызшәа, аиталиан бызшәа, аҭырқәшәа, англыз бызшәа, аурысшәа здыруа арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи аус руеит. Урҭ абызшәақәа рҳәынҭқаррақәа рпалатақәеи дареи еимадоуп. Муҳаммад араб ҳәынҭқаррақәа роуп дзызку. Уаҟа ирымоуп асаит есыҽны Аԥсны иазкны ажәабжь ҿыцқәа ахьҭарҵо. У нас вот единственное, что касается ТПП, у них их сайт. У нас семь-восемь языков, из них этот арабский язык. Арабский язык, этот, конечно, руководство, как нам поручили, этот не должны просто про экономический этот или, ну, наши мероприятия, наши этот деятельности, этот у нас тоже про Абхазию, про туризм, у нас про традицию, всё, что у нас можно перевести и опубликовать, чтобы других страны про нас узнают. Единственное, что я хочу вам сказать про наш сайт ТПП, арабская версия. Если, ну, у меня сейчас, например, подписчики есть с многих стран, которые я, например, не подумал, что у меня с этих стран будут смотреть на этот сайт. Потому что это, конечно, мы всё время, ну, почти у нас каждый день новую информацию. И за это, как мы соединили как сайт на Facebook, чтобы больше людей смотрели, зашли через, мы всегда эту ссылку новости на сайт, и они зайдут через вот эту ссылку на сайт, чтобы посмотреть. Единственное, сайт на арабском, если вы сейчас на арабском пишете слова Абхазии, это сразу любой, ну, я уже 6 лет работаю, вся, что надо про достопримечательности, да, про традицию, про кухню, про наши продукты, всё там вообще есть, да. Муҳаммад иус Аԥсны араб ҳәынҭқаррақәа дырдырра, ахәаахәҭра агалыхратә палата ала анаплакыҩцәа раалыҵ аҳәаандаз амҩақәҵара инаҭо аԥышәеи инарбо алкаақәеи рыла Аԥсны есааира аизҳара амҩа иануп ҳәа иԥхьаӡоит. Я вижу, что у нас мы этот на лучшему идём, потому что я вижу, как у нас и строительство, и уже как бы больше разрешает этот, у нас этот, люди, сейчас я, ну, как люди с других стран, сейчас мы встречаем с людьми, которые мы первый раз их, ну, как с Европы, с Африки тоже у нас приезжают. Это значит, что у нас, ну, да, перспективы этот очень, ну, как идёт как надо. Перспективы этот очень, ну, как идёт как надо. Сейчас у нас много, ну, многие планы на будущее, конечно. У нас скоро тоже выставка в Сирии, 61-я, у нас тоже получили официальное приглашение. Конечно, руководство дали поручение, чтобы подготовить на эту выставку. В этом году, конечно, как президент торгово-промышленной палаты Тамила Валерьевна, этот, её идея была, чтобы предприниматели тоже, организации в Абхазии, чтобы они с нами поехали в Сирию. Муҳаммад Аԥсны дынхоижьҭеи рацәак шымҵуагьы, иҟоуп иалкааны имоу аҭыԥқәа, игәаԥхо ачысхкы. Конечно, больше всего это Аилаџь. Даже мои коллеги все знают, что это Аилаџь, этот Мухаммед. Рица, Новый Афон. Рица мне больше всего нравится. Как горы там, я люблю этот, подняться. В Сухум набережная, конечно, у нас очень красивая. Дахьиз, дахьааӡаз иԥсадгьыл ааныжьра зықәшәаз Муҳаммад раԥхьа, ҳәарада, ицәыуадаҩын, аха уажәшьҭа дашьцылеит. Аԥсны иахьеиӷьу џьараҟамшәагьы ибоит. Уи еиҳарак изыбзоуроу аус ицызуа иҩызцәа роуп. Урҭ сара аҩбатәи сҭаацәа роуп иҳәоит. Иара иеиԥш зус иазнеиуа ауаа ҳадиаспора аҟынтәи шаҟа ирацәаҩхо аҟара, ҳҳәынҭқарра адунеи аҿы аӡыргара ақәҿиарақәа амазаауеит.